Txij li thaum kuv ua txoj hauj lwm ntawm no los ces nws twb yog 12 lub xyoos lawm. Kuv yog ib tug actor los yog hais tias yog ib tug ua yeeb yam rau ib lub tsev uas lus Meskas lawv hu hais tias haunted house attraction. Thaum kuv mus ua txoj hauj lwm no, nws kuj muaj kev lom zem ntau yam ntau tsav. Vim rau qhov hais tias thaum kuv mus ua txoj hauj lwm no ces kuv tau hnav khaub ncaws zoo nkaus li ib co dab los yog tias kuv tau hnav khaub ncaws ua txhua txhua tus dab li, thiab kuv tseem tau ua yeeb yam uas raws li cov dab ntawm no hem rau cov tib neeg thiab. Yog li ntawd kuv kuj nrhiav tau hais tias qhov ntawm no nws kuj yog ib qho uas nws ua rau kuv muaj txoj kev zoo siab kawg nkaus li. Kuv thiab cov neeg uas nrog kuv ua hauj lwm, peb sawv daws yeej paub hais tias qhov peb ua ntawm no nws tsuas yog dag xwb, thiab nws yog peb txoj hauj lwm uas peb yuav tsum tau ua, thiab yuav tsum tau hem cov tib neeg no kom lawv ntshai. Ua ntej ntawm no kuv kuj xav qhia rau nej paub hais tias lub tsev uas kuv mus ua hauj lwm ntawm no rau nws yog lub tsev uas nws twb qub qub heev lawm. Thiab tsis tas li ntawd xwb los ua ntej thaum lawv yuav muab lub tsev no coj los ua lub tsev dab dag no, nws kuj yog ib lub school dhau los thiab. Los yog hais tias ua ntej lawv yuav muab lub tsev no los ua lub tsev dab dag no, lub tsev no nws kuj yog lub tsev kawm ntawv rau cov me nyuam yaus. Yog li ntawd thaum kuv nyuam qhuav pib tuaj ua txoj hauj lwm ntawm no, ces kuv thiab cov neeg uas nrog kuv ua hauj lwm peb sawv daws kuj sib pab muab lub tsev ntawm no kho kom nws yog lub tsev uas ntsia txaus ntshai tshaj plaws li. Cov hoob uas cov me nyuam lawv kawm ntawv ces peb kuj muab rhuav tas, thiab peb kuj muab kho kom ib nyuag txaus ntshai zog tuaj. Thaum uas peb xav hais tias peb yuav muab lub tsev ntawm no kho ntxiv kom nws haj yam txaus ntshai tshaj qhov qub, thiab kom muaj tib neeg tuaj los kom lawv haj yam ntshai. Thaum ntawd ces peb tseem xav hais tias peb yuav muab lub tsev ntawm no rhuav me ntsis me ntsis, hloov coj los mus ua lwm yam los yog hais tias ntxiv lwm yam rau kom nws haj yam txaus ntshai. Tab sis txij kiag li thaum ntawd uas peb tau muab lub tsev ntawm no rhuav me ntsis me ntsis ces kuj muaj qee yam txawv txawv uas tau tshwm sim rau peb sawv daws thiab. Nws kuj muaj ntau yam ntau tsav uas tau tshwm sim rau peb, tab sis mas peb yog ib co neeg uas ua yeeb yam nyob rau hauv lub tsev dab ntawm no. Ces yog vim li ntawd peb tau hnov dab tsi thiab peb tau pom dab tsi los peb kuj muab xav hais tias tej zaum tsis muaj dab tsi thiab, tej zaum nws yog peb cov coworker los yog hais tias cov tib neeg uas nrog peb ua hauj lwm hauv lawv ua xwb. Xub xub thawj no mas peb kuj tsis pom thiab tsis hnov dab tsi ntau, tab sis ua mus ua tuaj ces peb cia li pib hnov zoo nkaus li muaj leej twg pheej taug taug kev mus mus los los, thiab tsis tas li ntawd los peb kuj mloog tau zoo nkaus li pheej muaj dab tsi pheej saib thiab ntsia peb tas li. Koj nyob nyob ces ua li cas koj hnov zoo nkaus li muaj tib neeg dhia tij toog tij toog tij toog pem ub pem no los yog tias sab nrad sab pem. Tab sis thaum uas koj tig mus saib lawm no ces koj kuj nrhiav tsis pom ib tug tib neeg nyob rau qhov twg li thiab. Nyob nyob ces koj kuj hnov qee lub suab los yog hais tias hnov zoo nkaus li muaj tib neeg taug taug kev nyob rau sab nrad, tab sis nyob rau sab nrad ces nws twb tsis muaj tib neeg lawm. Nws kuj tau tshwm sim li no ua ntu zus los mus, txog ntua kiag rau thaum uas cov xwm txheej uas tau tshwm sim rau peb no, ces nws kuj ua muaj zog tuaj thiab ua phem zog tuaj. Xws li ntawm no, muaj ib hnub yav uas tav su me ntsis ntawd lawm, ib tug tib neeg uas nrog kuv ua hauj lwm, nws txawm tab tom kho peb lub sound system los yog hais tias nws tab tom kho peb cov las phoom uas nyob rau ntawm lub tsev ntawm no. Nws yuav muab kho kom zoo es thaum twg yog hais tias peb ho ua lub tsev dab no los yog hais tias thaum twg peb qheb lub tsev dab no ces peb thiaj li tau siv lub las phoom ntawd coj los tso nkauj thiab tso cov suab uas txaus txaus ntshai. Thaum uas nws pais kho cov las phoom ntawm no ces nws kuj ib leeg pais rau hauv lub tsev hauv xwb. Thaum nws mus txog hauv lub tsev hauv lawm, nws twb tsis tau tau muab lub las phoom coj mus tso rau tim phab ntsa li. Ces ua li cas nws nyuam qhuav muab lub las phoom tso plhuav rau hauv av xwb ces nws txawm hnov zoo nkaus ib lub suab nyooj kiag sab nram qab nws tuaj. Lub suab ntawm no mas nws yog lub suab nyooj zoo nkaus li, nws yog lub suab uas nrov nrov thiab yog lub suab los laus heev li. Zoo nkaus li lub suab ntawd cia li nyooj kiag sab nram nws qab tuaj. Qhov xwm txheej uas tau tshwm sim ntawm no rau nws kuj ua rau nws ntshai heev li. Yog li ntawd nws thiaj li tau khiav tawm ntawm lub tsev dab cuav ntawm no, thiab nws kuj tsis kam rov qab nkag los rau hauv lub tsev dab ntawm no li lawm. Nws hais tias thaum twg yog hais tias nws yuav mus ces yuav tsum tau muaj ib tug tib neeg nrog nws mus mas nws thiaj li kam mus. Txij thaum ntawd los ces nws kuj tsis kam mus kho cov las phoos nws ib leeg li lawm. Thaum twg yog hais tias nws yuav mus yuav tsum tau muaj ib tug nrog nws mus thiab. Li cov xwm txheej uas tau tshwm sim rau peb nyob rau ntawm lub tsev no, ces nws kuj muaj tej co uas kuj txaus ntshai, ho tej co ces nws kuj ntsia zoo nkaus li me nyuam yaus ua thiab. Xws li hais tias nyob nyob ces ua li cas koj hnov tej lub suab zoo nkaus li leej twg luag luag. Tsis li ntawd ces koj kuj hnov cov suab sib ntxhi sib ntxhi nyob rau sab nraum zoov nraud, thiab nyob rau hauv tej hoob uas tsis muaj dab tsi nyob rau hauv li. Tsis tas li ntawd xwb, tej khoom uas peb muab tso pawg lug ntawd los tej thaum zoo nkaus li leej twg pheej muab tshem tas li. Koj muab tso rau ib qho ces thaum koj mus nrhiav nws nyob nws rau ib qho lawm thiab. Muaj ib xyoos ces thaum ntawd nws txog lub caij Halloween los yog hais tias txog lub caij uas lus Meskas lawv hu hais tias dab hnub. Thaum ntawd ces kuv txawm hnav ib ce khaub ncaws ua ib tug poj dab. Ces kuv txawm zaum nyob rau ntawm ib lub tog uas lawv hu hais tias lub rocking chair. Kuv txoj hauj lwm ces yog kuv mus zaum ntawm lub tog ntawd, es yog tias thaum twg leej twg los dhau kuv los yog hais tias muaj neeg los dhau kuv ces kom kuv sawv los hem lawv kom lawv ntshai. Qhov tseem ceeb uas kuv yuav qhia rau nej ntawm no txog ntawm lub rooj no ces nws yog hais tias, txawm hais tias nws yog lub rocking chair los lub tog no nws twb piam lawm. Yog hais tias kuv xav kom lub tog no nws diaj mus diaj los mas kuv yuav tsum tau mus zaum lub tog tias sib sib zog, muab nws ntxeev los yog tias muab nws thawb kom nws thiaj li tsaj mus tsaj los los yog tias thiaj li txav mus txav los. Thaum ntawd ces peb twb npaj tag nrho cov khoom thiab peb twb npaj tag lub tsev no lawm. Peb muab lub tsev ntawm no tham thiab muab tej khoom thiab tej dab tuaj los dai pawg lug, koj nkag los saib ces kuj txaus ntshai kawg nkaus li. Thaum ntawd nws kuj yog lub caij uas twb yuav txog lub sij hawm uas peb yuav tau ua peb txoj hauj lwm lawm. Kuv txawm mus zaum rau ntawm lub rooj uas nws tau piam ntawm no. Kuv mus zaum lub rooj ntawm no ces kuv txawm tab tom xav rau kuv lub hlwb hais tias kuv yuav ua li cas kuv thiaj li ua kom lawv ntshai tau. Thaum kuv xav li ntawd ces nws kuj ua rau kuv excited los yog tias nws kuj ua rau kuv zoo siab kawg nkaus li, kuv maj maj hem lawv lawm. Thaum ntawd ces cov neeg uas ua hauj lwm nrog kuv lawv txawm hais rau kuv hais tias, Npaj na, yuav txog caij lawm os, nyias mus nyob nyias qhov chaw na. Ces kuv txawm los mus zaum rau ntawm lub rooj uas piam ntawm no. Ces nyias kuj mus nyob nyias qhov chaw tag ces kuv txawm yog ib tug uas nyob rau hauv lub hoob hauv nkaus nkaus xwb. Kuv nyob rau hauv lub hoob hauv kuv ib leeg ces kuv txawm zaum rau ntawm lub me nyuam rooj ntawd. Thaum kuv tab tom zaum rau ntawm lub rooj ntawd ces ua li cas kuv mloog tau kiag hais tias zoo nkaus li muaj leej twg muab nws sab tes coj los tuav nkaus lub rooj na, es sib sib zog muab lub rooj ntawd thawb, thiab sib sib zog muab lub rooj ntawd rub ces lub rooj ntawd txawm ntxeev kiag rov qab los mus rau sab nram qab lawm. Ces thaum uas lub rooj ntawm no nws ntxeev ces kuv txawm ntxeev nrog lub rooj ntawm no. Kuv ntxeev kiag mus rau sab nram qab nrov toog no tab sis nws kuj zoo kawg hais tias sab nram qab nws muaj ib daim niag pam nyob rau sab nram qab ces txawm tsis raug mob qhov twg thiab. Ces kuv txawm sawv tsees los, kuv hais tias kuv yuav sawv tsees los saib seb yog leej twg yog tus uas muab kuv lub rooj ntawm no rub. Ces kuv txawm sawv tsees los xam ncig lees ib ncig ntawm kuv seb yog leej twg. Ces lub hoob uas kuv nyob ntawm no mas nws kuj yog lub hoob uas loj loj thiab. Ces yog li ntawd yog hais tias leej twg rub kuv lub tog ces kuv yuav tsum pom hais tias yog tus twg lawm, vim rau qhov hais tias lub hoob ntawm no nws loj loj, ces qhov hais tias lawv yuav khiav tawm tau ntawm lub hoob ntawm no ces nws kuj tsawg kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv yeej ntseeg tau lawm hais tias yog kuv sawv tsees los kuv yuav tsum pom hais tias leej twg yog tus rub kuv lub rooj. Ces thaum uas kuv sawv tsees los ntsia seb yog leej twg no ces kuv kuj los xam ncig lees ntawm kuv kuj tsis pom ib tug tib neeg li. Xauj hauv qab tog, xauj qhov twg, xauj sab nram sab pem los kuv tsis pom leej twg li. Ces thaum kuv paub tau hais tias ub, kuv ntsia tsis pom leej twg li, tsis muaj leej twg nyob hauv lub hoob no nrog kuv, ces kuv cov pob qa kaws ces sawv zom zaws. Kuv tseem xav rau kuv tus kheej hais tias, es ua li cas twb tsis muaj tib neeg nyob rau hauv kuv lub hoob ntawm no, ua li cas kuv lub rooj ntawm no nws lam rov quas nrees li ntawd ne? Lub rooj ntawm ntawd na twb pias lawm na thiab nws tawv tawv heev na. Yog hais tias kuv tsis sib sib zog muab nws push los yog tias sib sib zog muab nws thawb ces nws yeej tsis rov quas nrees li no na. Txawm hais tias kuv kuj sawv pob qa kaws thiab kuj tsis tau luag ua txoj hauj lwm no lawm los, thaum ntawd ces twb yog lub caij uas peb lub tsev ntawm no nws tau pib lawm ces kuv yuav tsum tau ua kuv txoj hauj lwm. Ces kuv txawm nyob ntawd hem hem cov tib neeg uas mus mus los los dhau kuv lub hoob ntawm no. Ces ua li cas thaum yav uas lig zog ntawd ces nws kuj yog lub caij uas hauv peb lub tsev hauv lawv kuj yuav tau muab lub teeb tua los yog tias teeb tso kom tsaus me ntsis kom cov tib neeg haj yam ntshai tuaj. Thaum ntawd ces ib co tib neeg nyuam qhuav los dhau kuv ces kuv txawm muab lawv hem. Ces lawv txawm sib tw ntshai ces lawv txawm sib tw dhia mus lawm. Cas thaum lawv sib tw dhia mus dhau plaws ntsiag to me ntsis xwb ces kuv cia li pom zoo nkaus li muaj ib thooj dub nciab nyob rau sab pem corner los yog tias nyob rau sab pem lub qhov rooj sab pem. Kuv saib mas zoo nkaus li hais tias nws yog ib tug me nyuam yaus tseem me me. Tus me nyuam yaus ntawm no nws tseem tab tom zaum khoov khoov thiab nws tseem ntsia tuaj rau ntawm kuv. Kuv kuj muaj ib qho txhawj hais tias tsam ib pliag tus me nyuam yaus no nws nrog cov tib neeg uas kuv nyuam qhuav hem lawv es lawv dhia mus tas lawm, es tsam ib pliag tus me nyuam yaus no es lawv cia li muab tso tseg ntawm no. Kuv txawm xav hais tias cia kuv mus rau ntawm tus me nyuam ntawm no mus noog seb nws puas ua cas. Thaum ntawd kuv tseem tab tom taug kev mus rau pem tus me nyuam yaus ntawm no ces ua li cas lub teeb tib cig ces zoo nkaus li hais tias tus me nyuam yaus kuv pom ntawm no nws cia li pawv kiag lawm. Thaum tus me nyuam yaus ntawm no nws pawv lawm ces kuv ntsia thiab kuv xam mus rau qhov twg los kuv tsis pom tus me nyuam yaus no nyob qhov twg li lawm. Tab sis kuv yeej ntseeg tau hais tias kuv yeej pom tus me nyuam yaus ntawm no tiag tiag nyob rau hmo ntawd. Nws kuj yog ib yam uas kuv kuj qhia tsis tau thiab hais tsis tau tias yog muaj dab tsi tau tshwm sim. Ces qhov xwm txheej uas kuv yuav piav tom ntej no ces nws kuj yog tshwm sim nyob rau tib xyoo xwb. Tab sis qhov xwm txheej ntawm no ces nws ho tshwm sim rau hmo uas txawv lawm thiab. Thaum ntawd ces li kuv hais lawm, kuv txoj hauj lwm yog zaum nyob rau ntawm lub rooj es lawv los ces kuv hem lawv. Thaum ntawd ces kuv kuj zaum nyob rau ntawm kuv lub rooj tab tom tos seb leej twg los yog tias pab tib neeg twg yuav los dhau ntawm kuv es kuv thiaj li hem tau lawv. Ces ua li cas kuv tab tom npaj kuv tus kheej yuav hem lawv xwb ces txawm hnov zoo nkaus li muaj lub suab zoo nkaus li leej twg nyooj ib yam li uas kuv tau hnov dhau los thiab. Tab sis zaum no ces nws nyooj kiag nyob rau ntawm kuv lub pob ntseg lawm. Kuv yeej hnov tseeb tseeb thiab nws kuj nrov heev li. Nws ua rau kuv lub pob ntseg ces nrov zib lawm xwb. Thaum kuv rov qab tig mus saib ces tsis muaj leej twg li lawm. Nws kuj yog ib co xwm txheej uas txawv txawv thiab tau tshwm sim rau yus li no. Zoo nkaus li nws nyiam nyiam los thab yus thiab los ua rau yus hnov, tab sis mas nws kuj tsis nyiam ua rau yus pom thiab. Yog li ntawd xyoo tom qab ntawd ces kuv txawm hais rau lawv hais tias kuv tsis kam ua tus dab nyob rau ntawm hoob ntawd lawm, kom lawv nrhiav lwm tus los ua, es kuv yuav mus ua tus dab nyob rau lwm lub hoob. Ces lawv kuj tsis xav li cas thiab lawv kuj nrhiav ib tug tib neeg tshiab los ua tus dab nyob rau ntawm kuv lub hoob ntawd. Kuv thiaj li tsis tau hnav khaub ncaws thiab ua tus dab nyob rau ntawm lub hoob ntawd lawm. Thiab yog vim li ntawd kuv thiaj li tsis tau ntsib tej yam uas rhiab rhiab siab ntawm no ntau ntau heev. Thaum uas kuv tau hnov thiab tau pom tej no ces nws kuj ua rau kuv kuj xav paub txog hais tias lub tsev ntawm no ne nws qhov keeb kwm nws yog li cas. Kuj xav paub hais tias es yog muaj tus dab tsi los yog tias muaj tus xwm txheej dab tsi tau tshwm sim nyob rau ntawm thaj chaw ntawm no, los yog tias nyob rau ntawm lub tsev ntawm no es yuav ua rau lub tsev ntawm no nws muaj ntau yam ntau tsav uas txawv txawv zoo li no. Cov uas kuv tau piav rau nej ntawm no nws kuj yog ib feem me me ntawm qhov uas kuv tau ntsib thiab xwb. Thiab kuv kuj ntseeg tau hais tias tej yam uas kuv ntsib thiab kuv hnov ntawm no, Nws yeej yuav tsis tsum li yog hais tias kuv tseem ua hauj lwm nyob rau ntawm lub tsev dab ntawm no. Tab sis txawm li cas los kuv xav hais tias tej zaum kuv tseem yuav ua txoj hauj lwm ntawm no ntev mus. Yog li ntawd ua tsaug ntau ntau uas nej tseem pab los mloog kuv zaj neej neeg ntawm no thiab. Es yog hais tias nej ho muaj neej neeg los yog hais tias nej ho muaj dab neeg es nej kuj xav kom kuv piav thiab no los txhob ua siab deb xa coj mus rau kuv tus Gmail uas kuv pheej tso tsis li ntawd los nej kuj mus saib kuv tus Facebook thiab. Nej mus nrog kuv tham Facebook los nws yeej tau ib yam nkaus li thiab. Yog li ntawd kuj ua nej tsaug ntau ntau, nej mloog tas los tsuas thov kom nej noj qab nyob zoo xwb. Ua tsaug.